business woman kita kok sagari. Bon blog kon na ye ano no phai ke eksu taka kom manai phai begi jotan. Hello guys, welcome back to my new vlog. Hanyo halam sopiro tabuk ngin rok poster nugo nyo saiman thangana. Seng tini hingga Burwi kanmwngo explore khalanai hingga sogui nei tabung nailainai tak to wedding season choli tongo hingga kwbangma collection tongo jago tam buti hai collection tong tang rong nang phunung nai norong nai tungdi an blog no pasak jora hingga tabuk chenglai nai di noroi ko yango rignai rok busuk nai thok Burwi kanmwng hinma ba mungbai nyo go thogai ri rok bo ma to no heda ngai ko jaga no rong ma khana puila no busuk collection nai to color rok a jaga jori ni hoite tak borok hoite jotono tongo ngai ko mo ngai no rong ma khana ang tabuk je try khai tongmani obo ngai tak borok amoka machine by tak mani tight ni amoka tak borok ngai ko nukma khana norong amobo nai thoka ngai yango kwang mano collection tongoi ko norong nugui man khana ke nai tongdi norok ani blog no pasak jora iko mo yango rogo joto no tai bu katar collection tongo nugui ma khana norong dal bidal color nge iko yango te bo nai thok nge bono kisa kok sarin samase lasi jangmani je o jagani owner hangai to ani school friend noklayo bo bang sini jakno nge amono tini kisa angan blog of funuk tongmani norong nai tungdi o blog no nai nei norok phaianga discount bo mana no blog no pasak jora nai tungdi an blog no te bo full details ka hamgai saiman di blog ni pisingte nge tabuk nge ko try khai tongmani omo bo nai thoka obo hangkang kai white color ro like deep pink haike ngo color rijak buthai rijak nge jori bo tongo mo camera kai mane asak kam ko sija ya hang tonga but omo nai thoka nge norok bo thangine explore khlai nai mano obo hangkang kai location hangkang kai norok joton saimana oro to sinia kri mane ang chongmani hangkang kai obo hangkai to puthiba mondir ni goliwo budu mondir hingga ngo thangang kanyo location ka jagawo ngai ko amoni Instagram bo tongo Insta page bo thangi norok follow khaine bono sungkam hamya sungi mano Insta tibo ngai ko nasidi amorok busuk nai thok bai kya obo hai color rok nge hinggai norok bo te bo nai thok rignai tabungni wedding season bo choli tongo take buskango saraswati puja bo tongo hingge bo norok thangi nai dati thangi nai bai di take explore khlai nai bai di tei norok online ti bo nai mano hingge ba tei tang wanai tong man norok dati khai nai thangi nai bai di hingge mo bo tongo mo ko white color ro sky blue color haike buthai rijak mo bonai thokai ko ang nongo samani taising try khamani ko white color amo bo same no but color hanga different ta abo mane white to kaisa angkai dipping rijak te kaisa jaga hanga ka blue hai rijak ta buthai hingke ko norong nang samani jori sijaya nei ko bo jori ganang se nai thogui tongo kan khangai te musangi tongo ngai norok bo dakti thangai nai bai di ko yang te bo omo color tongo but asuri gane ko ang norong nang kaisa ka phunung maya time bo shot ka amni bagang je phunung man phunuka nge ko mo bo tongo mo hangkang ka sky blue wo deep pink kinaro rijak amte hairok bo choliwo morok nai siamte haibat kan khangkang ka jete bo chonaya de babri rok to saju kangkang ka rignai rok engke sable mo saya tong rignai rok kan khang ka chini tak borok chini kanmwng chini chumung heda nge noroga jaga thangine iko nai maniyo tai bo dal bidal color tongo jaga wo iko enke norok ani blog no pa sak nai tongdi selama ini sih kalau mungkin di kampung udah makasih kalian suka owner business woman kita kok sagari bon blog kon na ye ano no phai ke eksu taka kom manai phai begi jotan
Ge norok khana kana discount chol tongo phaibai di Burwi kanmwng je norok ni nangmani manai dal bidal rignai color taikhe jotono naitok tak borok manai set manai yang cham thi rok joton tongbayo ge norok bo dakti phai explore khaibai bai di tabo hanusi tabo wedding season taikhe bwskango soroswati puja bo hai tongo ge norok phai nai naifebai di kaham sini tak borok sini Burwi kanmwng Ngai norok oro tebo nugui mankana tebo norok no phunuknai norok nai tongdi tebo dal bidal norok no phunukano naitok color naitok bwthai hingke norok nai tongdi ko norok no te phunuknai kariui tongo hingke starting price hingke tamsanai 2100 2500 rong ni simi start tongo tebo naitok kaham manai norok aro thangai discount bo manai hingke nai tongdi norok tebo kaham phunugan norok no iko o jaga o jotono naitok color tongo bwthai tongo hingke norok nijini muchungmani thangui nai explore khainai bo nai mano kono problem kwrwui hingke norok thangui nai di dakti hingke iko nugui mankha norok hingke blog no pesek jora nai tong tebo kaham phunugan Tei kaisa kok norok no sana muchungmani hingke iko norok nongmankana astrobolo soros mela choli tongo dogan number 15 no ah jaga bo Burwi kanmwng dogan ah jaga bo thangui norok explore khlaimano.